Таӵе фестивалез удмуртъёслэн ӧтчаменызы ӵошатыны луэ. Пӧртэм интыосысь коллективъёс вуо, кырӟан-эктонъёс, йылолъёс пыр кенешо. Нош гуръёссы трос пол кырӟамын ке но, калык азе потэмлэсь азьвыл выльысь но выльысь быдэсто на. Собере ини вань шуныт мылкыдзэс но быгатонлыкъёссэс сцена вылысен кисьто. Нош мылкыд котькудӥзлэн ӝутскемын. Ми ӧм лыктэ, ми лобим, шумпотса. Лобӟыса лыктэ. Сюлэм капчи, азьланез оскон вань, отын сыӵе. Ӟучъёс шуэм сямен, душа переполнена. Фестиваль паймытӥз узырлыкеныз. Ваньмыз удмуртъёс люкаськемын ке но вал, котькудӥзлэн аслаз гуръёсыз, сям-йылолъёсыз озьы ик аспӧртэмлыко дӥськутэз. Та Симыке мыно. Шай вылэ, шай вылэ мыно. Симык дыръя. Троица дыръя. Вот соку та кырӟанэз кырӟало но, шолонъёс ортчо отын. Ми шолонъёс возьматӥськом, возьма шолонъёс но. Собере тӥни ӝыт шудон луэ со. Симык ӝытэ шудон. Ижкарысь «Ӟаныкай» ансамбль сцена вылысен армие келян йылолэз возьматӥз. Сое лэсьто котькуд семьяын, кудъёсаз вань пиос. Пиослы 18 арес тырем бере, соослы лыктэ повестка но, и соос чыжы-выжыоссэс, кенакъёссэс, туганъёссэс ваньзэс ӧтчаса, лэсьто сыӵе обряд. Сцена вылысь лыктӥсь шунытэз, чеберлыкез калык дунъятэк ӧз кельты. Котькуд кырӟан-эктонэз зол кичабонъёсын пумитазы. Фестивальын кузёяськем мылкыдъя вераны луэ: калык но, коллективъёс но та выллем люкаськонъёсты витё, соослы кулэясько. Та люкаськем коллективъёс пыр адӟисько туннэ нуналлы калык пӧлын кызьы возиське удмурт калыклэн чеберлыкез, дауръёсы пыӵам кырӟан-эктонъёссы, йылолъёссы, кызьы соос азинско но вӧлмытско егит нылпиослы, школаосын дышетскисьёслы. Фестиваль йылпумъяськиз, со эшшо одӥг пол возьматӥз: удмуртъёс одӥг мылкыдын уло, огазеяськыса, ваче ки кутыса. Сыӵе мылкыдын гурезь йылэ тубон но капчиен сётске, сюлмын крезьгур жингыртэ, пыдъёс капчиен азьлань вамышто. Юргис Алексеев, Лаврентий Павлов, «Мынам Удмуртие» телеканал.